السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبلين كي أكم نجا كبدني تيانا جرتو الحمد لله قالت ربي أنا جا كوا ورين غافي نجا فجأة تبتن ورين كيسان نابر ريسا تبتن. Mala Allah hume waliin jirrami ni laalla umriin waa kannu salaatu mahana oo diifne bo salaatu mahana oo sini diifne soo yeegale riba qofeecho imaamti laalu yeegale sir laalu yeegale wuccu soo mo gurba soo gaaju laalu yeegale tikisho guzi laalu mas awo salaanin geen nuus umriin waa kannu isin mala Allah yoo numa jiraatan jiruute isan tan meenu mala Allah yoo rabbiin isa kana dhiise rabbiin برقة خبرات يوم لما قلت بأنا سيد كل سنة ورا بدأ ها سنتين يدين نم سنتين دوا سنتين salaatu mahana oo diifne bo يا زبني salaatu mahana oo sini diifne waa muslim heedo sunna yani no المنا من زمان عاقل numa cal'ise malee akka nama waan beeynillee sittiin fakkaatin duuba kanuma kanaafi akkuma gaariittiin beeka waan Itoophiyaa jiru kanaafi wahuma bakka fedhe jiru baabaa kiyyan hin beeka duuba laakiin namni guddaan bakki itti fashalleessan كما ربي ملكي برباناني دعائي ليس شقيرك Utee keessatti tasa dogongortaa osoo ittiin yaadin diliidhaan fagaattaa eega keessatti kuftee bahuun sitti ulfaataa amma of agartee quba kee of nyaattaa gama rabbii keetii deebi'uu kajeeltaa halkanii fi guyyaa du'aa'ii kadhattaa rabbiin si dhagahaa abdii maaf kutattaa rabbiin si dhagahaa abdii maaf kutattaa. Higalem hangana ramma adda baasu feesa wanni kun Tare waan tare juta tare gha way maali namni dabe yulon jisun mana shekha jani ya bo dogara nte mal mana ka jani na jejengga arko mal tabe ya jar ata me o malin shekha daga de wala la damti amma diro yon fra debi diro taketi debi amma ta dufetin la feedu debi hundoo firaa dhiifnee gama kee deebine ulaa toobateetii akka nutti hin cufne fuula kee duratti mataan lafa kufne lafaa ol nu kaasi akka achitti hin hafne lafaa ol nu kaasi akka achitti hin hafne